rajakhor aulini Maharajganj hatio teisa hainahai naitugmwng khwlaikha chamwng tang bedekni samung khwlainai rok tangi hinke kwtungma sal romoi illegal bania khwlainai rokni phaising naitugmwng mwthagwi tonmani ulo Swrang salo chamwng tang bedek tei sodor bwkhak naikolnai lewaji mungbai Maharajganj hatio naitugmwng khwlaikha naitugmwngo illegal bania khwlainai khungsa phal nok mwthagwi rina naike hai holla wngmani nukjakha abuni ulo patimung jotono saike bania khwlainai rok borok hamia khwlaimani saimankha naitugmwngo tongnai okra naikolnai khwlaikha hatio alo piyajoni rangni mari sersabo khok ba rang khwlaiui kwbang nawi tongkha tongkosung lukurokni thani ti borok kagos rokbo phunugui manja wngui tongkha abo hai bania khwlainai rokni bagui deramungo kwlainani nang tongkha tongkosung lukurokni administrationni bwkhak tei tebo kwrak shep naharnani nangnai hwnui saka okra naikolnai botebo khwlaikha swng atomsa ke hatio phaiui naitugmwng khwlai thangke kisa jorani bagui joto manwino soi dam khe phaljago haino hai kisa jora lai thangke agini dam kheno manui rok phaljago tei administration rokno tebo kwrak shep naharna bagui nangnai botebo khwlaikha noni gopalni mungui khoroksa bania khwlainai phalnok mwthagwi rwkha tangai hinke bo mungsabo swngno manuni memo phunugui malia hnui ব্যাপারটা দুর্ব্যবহার না তারা একজনে যখন স্বার্থের ব্যাঘাত করে তারা জনকে চলবই তাদেরকে জনকে বোঝানো হয়েছে যে তুমি এই অপরাধ করেছো এই অপরাধের পরে আমরা আমাদের এই জিনিসটি করতে হয় তখন তারা চুপ হয়ে গেছে আসলে প্রশাসনের ঊর্ধ্বে তো কেউই না আর আমরা আইনের মধ্য থেকেই আমরা কাজ করছি এবং দপ্তরের যে ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ ওনার নির্দেশ অনুসারেই আমরা কাজটা করছি আর নাইটুগমুঙ্গ ফাই মানসিক ফাইকা সদর ডুগলি ফুড কন্ট্রোলার প্রদীপ কুমার বমিক অনিরুদ্ধ দর চৌধুরী চামুং তাং বেদিনী অকরা নাইকলনাই দেবজ্যোতি চক্রবর্তী ফুড সেফটি অফিসার বিষ্ণুপদ্ম জমাতিয়া আকর্ষণ ব্যুরো রিপোর্ট খরা।